Zwa zwino matsina ri vha ḓisela vhupfiwa ha avho vhe vha rumela milaedza nga fhungo ḽa mivhuso yeneyi ya ṱhanganelano kha mimasipala. U to amba ngoho khetshi, nṋe a thi khou vhuya nda vhona zwi tshi khou shuma na luthihi zwa ṱhanganelano ya mahoro, ngauri tshumelo a huna zwino khou itwa. Hu to nga ri muṅwe na muṅwe musi a tshi dzhena u vho ḓivhudza u shumela tshikwama tshawe. Mafhungo ayo o ṱanganela na mahoro kha mimasipala nṋe ndi wana zwi zwone zwavhuḓi. Zwi thusedza uri ni hu si vhe na vhutswotswi arali ni na mafhungo a tshanḓanguvhoni, a huna ḽihoro ḽine ḽiṅwe ḽi nga takalela u vhona ḽiṅwe ḽi tshi khou zwi ita, lwene hezwo zwithu zwi a fhungudza nga maanḓesa vhutswotswi hune ha vha hu khou itea kha mafhungo a mimasipala. Ndi Mulaudzi ndi Tsheni Vincent u bva Lwamondo Khumbetshelo vha kha 21 Jump Street. U ya nga ha nṋe ndi khou vhona zwi tshi ḓo vha zwavhuḓi zwa mahoro musi a tshi ṱanganelana, ngauri ndi hone vhathu vha tshi ḓo kona u wana tshumelo dzine vha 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 tshi khou dzi ṱhoga. U amba ngoho, ṱhanganelano ya mahoro kha mimasipala a i khou shuma na luthihi. Zwi khou vhuyedza vhone vhane vharangaphanḓa vha mahoro eneo. Riṋe vhakhethi a ri khou vhuyelwa. Zwi khou khakhisa na nḓisedzo ya tshumelo, zwi tshi khou itiswa ngori zwipikwa zwa mahoro hayo a zwi fani, zwo fhambana. Hezwi zwa ṱhanganelano ya mahoro nṋe a thi zwi soli. Zwi tou ita uri madzangano hayo a vhe serious na u ḓisa tshumelo kha vhathu, a fhungudzese nga maanḓa zwithu zwa corruption, zwo tswa masheleni kana zwo tshimbidza zwithu nga nḓila i si yone. Vha sedzane na uri vhone vha isa hani tshumelo vhathuni.